Ndokuthokozani Yesu Kristu mpulumutsi wa dziko lonse chifukwa chakuti tili nawo mwayi tsopano kumva mawu anu. Tikupemphera inu mutilankhule. Ndikupemphera monga mtumiki wanu kuti ine ndizime inu muwale. Mawu anga asamveke koma anu. Chisomo chanu chitikwanire, Mzimu wanu woyera titsogolere mwa Ambuye wathu Yesu Kristu. Amen. Mutu wa uthenga wathu nthawi ino ndi kusamutsa chuma. Kusamutsa chuma, chizungu chake wealth transfer. Wealth transfer, kusamutsa chuma. Chumachi timachisamutsa munjira zambiri. Njira ina timasamutsa chuma kuchoka kwa ife makolo kupita kwa ana athu, kapena kwa ife nkupita kwa chibale. Lero tiona kusamutsa chuma kwina. Tamumvani Mulungu akuti chiyani pa Exodus chapter 11 verse 1 mpaka na 3. Verse 1. Ndipo Yehova ananena ndi Mose. Watsala muliri umodzi ndidzamtengera Farao ndi Aigupto. Pambuyo pache adzakulolani muchoke kuno. Pamene akulolani kupita, zoonadi adzakuyingitsani kuno konse. Verse 2. Lankhula tsopano m'makutu a anthu kuti mwamuna yense apemphe kwa nzache ndi mkazi yense kwa nzache zokometsera za siliva ndi golide. Verse 3. Ndipo Yehova anawapatsa anthu chisomo pamaso pa Aigupto. Munthu yomose ndiyenso wamkulu ndi munthu m'dziko la Igupto, pamaso pa anyamata a Farao ndi pamaso pa anthu. Verse 4. Tamvera. Ngati mwamvetsera bwino kuwerenga kucha, m'dziko la Igupto Mulungu pokonzekera kuwatulutsa ana a Israeli m'dziko la ukapolo anabweretsa miliri ngati paja. Taiwala miliri ngati ya 7 ndi chivumbulutso. M'bado wathu uno anachotsapo itatu, koma ulendo wathu uno adzabwera 7. Koma nthawi imeneyo kunabwera miliri 10. Eti tsopano apa awerenga apa kuti Mulungu akabweretsa miliri 9, unatsala umodzi wa namba 10. Ne Mulungu akuti Mose, watsala muliri umodzi umeneyo ndikangobweretsa Farao salimbanso, akulolani mutuluke. Ndiponso ngati mumamvetsera kuwerenga kuja akuti adzakuyingitsani. Munachimva icha chifukwa chani Mulungu adanena choncho adzakuyingitsani? Kusonyeza kuti muliri wake ukhala wowawa kwambiri, wopweteka kwambiri, wakuti Farao adzafuna muchoke msanga adzakuyingitsani. Muliri umene wa namba 10 ndikangobweretsa womalizawo afuna kuti muchoke msanga mofulumira. Ndiye Mulungu akuti koma ndisanawubweretse muliri umene ukawuze ana Israeli kuti mwamuna aliyense, mkazi aliyense, munthu aliyense apite kwa mzake amene ndi Mwaigupto, mzake wachi Aigupto, kunzika ya Aigupto, akapemphe zinthu zitatu. 1, akapemphe golide. Number 2, akapemphe siliva. Number 3, sana chilembe wenepo tichiwerenga pa vesi lina, akapemphe nsalu. Ndiye ine ndaneneratu zitatu, ngakhenza chitatu chisina chiwerenge chikubwera pa vesi linalo. Akuti mukawuze ana Israeli aliyense ndisanabweretse muliri womalizawu apite kwa mzake wachi Aigupto akapemphe zinthu zitatu zimene. Akanena ise tandikayira golide, tandikayira siliva, tandikayira nsalu. Zinthu zikati zitatu. Ndiye
Mose adakauza ana Israeli tiwerenga vesi limenelo ndiye ndifuna mumveno chimene Mulungu akuchita apa akuti ndasungira muliro womaliza ndisanawubweretse thamangani mupite kwa Igupto ansamuwo mukapemphe akupatseni zinthu zitatu zimenezi golide siliva ndi nsalu. Alright, ndiye Mose anakachitadi zimenezo ana Israeli anakapangadi zimenezo. Ndiye chapter 12 Bible likuti Mulungu anapatsa chisomo. Ndiye chisomo chimenechi sindinachilankhule ndachisiya dala kuti tiwerengeke pa chapter 12 kuti chisomocho ndichilokosole. Exodus 12 verse 35 the verse 36. Exodus 12 verse 35 the verse 36. Verse 35. Ndipo ana a Israeli anachita monga mwa mawu a Mose. Napempha Igupto zokometsera za siliva ndi za golide ndi zovala. Mwamba menati ndi zovala athanza kuti nsalu sina zovala ngati shati kapena kanjo chosokasoka iyayi athanza nsalu tumvalebe. Verse 36. Verse 36. Ndipo Yehova anawapatsa anthu chisomo pamaso pa Igupto ndipo sanawakaniza. Ndipo anawafunkhira Aigupto. Tamvera. Ndiye Mose akawauza ana Israeli kuti Yehova akuti aliyense apite kwa mnzake mwa Igupto akapemphe golide akapemphe siliva akapemphe nsalu akuti ana Israeli anachita zimenezo. Aliyense anapita kwa mnzake aise tandikayira golide tandikayira siliva tandikayira nsalu. The Bible likuti Mulungu anawachitira chisomo ana Israeli mwakuti Aigupto sanawakaniza sanamane samakana amakolola. Akati anachitira chisomo akuthanza kuti anakomera mtima kuthanza kuti chiyani kuthanza kuti ana Israeli mene amapita Mulungu anangowapha mitu Aigupto ndikuwafewetsa mitima kuti asamane. Ndi chisomo chakecho kungowasiziritsa mitima Aigupto aja ndiye kuti asakanize ndakuti sana akanize. Ndiye mumve amapereka mosaganizo ndakapenga chifukwa amapereka zonse mfuna cha nsalu tenga iziso tenga ndikudziwa bwanji Bible ati ndipo anawafunkhira iwo. Kufunkha kunoti mkulilongwe kufunkha mkutani ali mwafunkha avilokafunkha bwana magola ende kukokosha kukokolola kufunkha ili mudaona chitu athu amakadalima kulima nkukolola mmakhala tichimanga tina takugwa jena mabwera matikunkha kufunga kupyera kutoleza timeija kuti musakhaleso kukalikonse nkakugwa komwe kukokolola kufunkha kuti mumvetse chisungu chake alemba kuti they plundered kuthanza lichani anachitotenga pafufupi zonse chidachitika chani chifukwa Mulungu adachitira chisomo ana Israeli ndiye Mulungu adangopha mitu Aigupto aja kuti anasiya kukaniza kuti adzigopereka mwachisawawa. Ndiye kuti amangopereka zonse akapempha mutigayire golide afuna golide winatsoyi nyamula pira nazo ufunaso nsalu kumangopereka amapereka mosaganiza ndikupereka zonse. Ndiye ankangopereka zonse tengani iziso tengani they plundered kufunga ngopereka mitu itaima asiya kuganiza amangopereka anapakisa zimenezo ndi Mulungu ndapereka ana Israeli akupita china mwa zinthu chimene chidapangisa Farao
kuwalondola ana Israeli zimeza tapanga chani ife mbuyo no atapita tupeleka zonse atuta zonse tiyeni tikatenge sakatenge toseto amachasindikira kakada atanyamuka Israeli apita kuti apyeda mnjira ila kumatifusa kuti ife tinatani ife tiyatina ibe timapereka bwanji zonse kungopereka zonse nditu ali mulungu chifana achikira chisomo ana Israeli chifukwa chiyani mulungu adachitira chisomo ana Israeli chifukwa ana Israeli anagwira ntchito yopanda malipiro zaka 430 apapa mulungu amawalipira ana Israeli kuwapangitsa Igupto mwagwiritsa ntchito anthu anga yopanda malipiro zaka zambiri pano mwalipira mona ndiye mulungu anakuwapha mitu kama lipirani ndiye kunali kulipidwa plundering iyo inabwera alipata kuti kunali kuwalipira kwa zaka zonse izi anakhala pa Igupto lipira kama ndiye kunyamula kupyeda katundu mujanenera bwana Makola adapeda kututa chifama alipira malipiro azaka zonse izi tikutsanzolishana menepa tatitu mutu wa ulaliki kusamutsa chuma ndiye tikuona chani apo tikuona Yehova mulungu akusamutsa chuma kuchoka mmanja mwa Aigupto kupita mmanja mwa Israeli mwaona nene pa step number 1 ya kusamutsa chuma mulungu kusamutsa chuma kuchoka mmanja mwa Aigupto ndikupita mmanja mwa Israeli wealth transfer koma tsopano mulungu amene uzoti aliyese akauze zake mwa Igupto undigayire golide silver ndi nsalu koma mulungu sana auze kuti nzachiyani anauza ngati sana auze ntchito yake chifukwa chani sana auze ntchito yake ndi khalidwe lake mulungu Yobu 33 verse 13 Yobu chapter 33 verse 13 tamvera verse 13 mutsutsana ndiye chifukwa ninji mutsutsana ndiye chifukwa chiyani popeza pa zake zonse saulula chifukwa popeza pa zake zonse saulula chifukwa amen osamatsutsana ndi mulungu akuti pa zake zonse mulungu samaulula chifukwa samanena chifukwa iyeyo is not answerable to us iye sikuti anenga kupapereka ripoti kwa ife iyayi koma ife tisipereka ripoti kwa mulungu ndiye iyeyo samaulula chifukwa amangonena ichi ayi koma samanena chifukwa chake mwachitsanzo ananena kuti magazi anyama musadye koma sananene chifukwa sananena kuti musadye chifukwa chakuti chifukwa pa zake zonse saulula chifukwa kenako anati mafuta anyama musadye koma sananene chifukwa chake chifukwa pa zake zonse saulula chifukwa chifukwa ambiri timachuluka nzeru mulungu akanena batifuna tifuse chifukwa chani mulungu mulefa chani mulungu ngafuse chifukwa palibe chifukwa pa zake zonse saulula chani chifukwa pamabera nkhani yakumvera kuti mulungu akayankhula ife kwathu ndikumvera kuchita zimene mulungu anena osati kuti kodi zimene munena chifukwa chani tama ndikuze kodi mmadziwa kuti zilipo zina zimene mulungu amachita zomwe inu ndine sitingamvetsetsa mmadziwa kuti apapanso mulungu wachitiracho lero inu osamvetsetsa ndikupaseni chitsanzo chachina chimene mulungu adachita chimene olo ine sindimamvetsa mpaka pano ka inu mungamvetse sikudziwa tsiku lina ana Israeli adachimwa buku la Ezekieli limene adachimwa uchimwa ndiye mulungu adamuza Ezekieli ali Ezekieli lero ndikulanda chokonda maso ako chokonda maso ake amathauzati mkazi ake lero mkazi wako afa ndimutenga ndichotsa moyo wake kuti ndipereke illustration chitsanzo kwa ana Israeli koma iweyo usalire akafa mkazi ako usalire
malo molira kupita ukalalikire ngazi mtembo uli nyumba tu upita ukalalikire uzikanena nditu mukapanda kusita uzafa kuti milofera kutazaka mpaka nadipotere dzuwa mai anamwalira angotera babika anamwalira mwatsitsitsi situdziwa koma kutenga muna nangu ina akasindeona bwino kena kabi mbere amatero kuti kati adaterodi ndekuti amadziwa neneriyo esekeuta basi kadi chachimene chositi kuvuda adamuza suka zake kena kabi kumwalira kazake akangomwalira watuluka Ezeke eish mukamanda kusintha tero Yehova uzakhala inu nkhani imene mungayimvetse oro ini sindikumvetsa koma Ezekieli kwake kunali kumvera sanafunsa oro atanena ineyo kuti iweyo nyirenda ufa kuti ndipereke chitsanzo kwanthu ine ndilo lake chifuna kasi akudigwiritsa ntchito kuperekera uthenga ndekuti tidzaukati chikono ndiye zina ndikuthanza kuti zina zimene mulungu amachita inu ndine sitingamvetse chifukwa nzeru zake sizifanana za ife kwa ife kwathu ndikumvera ndiye nkhani yake ndimene tidamamvera tikondweretsa mulungu ndifaka kuti kumvera mkokoma koposa nsembe yopsereza usamamfunsa mafunso ambirimbiri mulungu iwe sukudziwa kanthu kabreni kako kakang'ono mulungu akudziwa chimene akuchita ndiye pamenepa tikuthanza kuti mulungu adasamutsa chuma kuchoka kwa Igupto ndi kuchipereka m'manja mwa Israeli koma sanawawuze kuti nzachiyani mwini wake mulungu amadziwa ntchito yake ndiye azituta zimenezo akupita Aigupto kutsatira kuti akalande chuma chawo anathera mnyanja ya Mchere mulungu akadalitsa sungamulande munthu wa mulungu amene wadalitsika sungamulande madalitso ake olo zitani ine ndaziona kunja kuno ena akamona nzawo wachuka ndi chinayalangu ampondereze amtembereza pansi pamene yeyo sana mpase mphaso imene kuti ungumango zindikira iweyo ndiye ukutipha ujayo angoyitanidwa kulikonse kuno kana amangoita naye khayekhayo bwali uphulika nazo izi sungatemberere munthu amene mukukwandaritsa wamdalitsa ndi chuma kuti uyu alemere chifukwa kuthandiza anthu ena iwe uzingotupa mtima ndiwachatanike angalemera ndikusani upite ukambofunsa nzeru anzathu bizinesi atu mumatani kumosati uzingoti kwa satanike adakuza ndali wa satanike ndi amalemera wa mulungu salemera analemba wa mulungu asalemera Bible also likuti muzonse ulemere siri kudera Bible anyway mulungu afuna mulemere kumene lemerani defeke mulungu anasamusa chuma cha Igupto mwa planari ndikuwapatsa Israeli kuwalipira chifukwa mulungu anafuna anthu ake akhale ndi chuma koma ndati sanawuze kuti nzachiyani ndi ali mnjira akuyenda tsopano tsiku lina mulungu anayitana Mose mchipululu muja alibwera kuno kuphiri mulungu anakhala ndi Mose mphiri muja akumpatsa malangizo masiku 40 ali mbere muja pamene amayandikira kufika kumapeto kwa zokambirana mphiri muja mulungu ananena mawu kumuwuza Mose Exodo 25 verse 1 mpaka 9 Exodo chapter 25 verse 1 mpaka 9 musatope kumvetsera kuwerenga kwa pamenepo tawerengani mbali verse 1 ndipo Yehova ananena ndi Mose ndikuti
lankhula ndi ana Israeli kuti anditengere chopereka ulandire chopereka changa kwa munthu aliyense ndi mtima wace ufunitsa mwini ndipo choperekacho chilandire kwa iwo ndi ichi golide ndi siliva ndi mkuwa ndi lamadzi akati lamadzi awathanza kuti nsalu thonje nsalu yopangidwa ndi thonje lamadzi nsalu imene ndilofiira ndi bafuta wa thonje losasitsa ndi ubweya wa mbuzi ndi zikopa za nkhosa za mphongo zonika zofiira ndi zikopa za katumbu ndi mtengo wa stimu mafuta akunikira zonunkhira za mafuta odzoza ndi za zofukiza za fungo lokoma miyala ya barelo ndi miyala yoyika pa efodi ndi chapachifuwa verse 8 ndipo andimangire malo opatulika ndi kuti ndikhale pakati pawo verse 9 koma mwa zonse ine ndili kuonetsa iwe chifanizo cha kachisi ndi chifaniziro cha zipangizo zake zonse momwemo uchimange. Amen. Ndati pasake zonse mulungu saulula chifukwa mena udalika pempeni golide siliva ndi nsalu chifukwa chake sanauzi ntchito yake sanauzi tamverani tsopano mulungu akuwuza Mose akuti iwe ukatsika pano upite ukawuze ana Israeli aliyense abweretse chopereka ichi ndi anachitchula abweretse golide abweretse siliva abweretse nsalu ndiyenje lofiirira m'mamva zija abweretse zina zonse zija azitchula pamene paja koma ndakhudzidwa ndi zitatu atchula zambiri lepo abweretse golide abweretse siliva abweretse nsalu ndi akuti aliyense abweretse monga mtima wake ufunira abweretse monga iye akumvera kamukundimva abweretse ndezikabwera ataninazi akuti ndipo andimangire malo opatulika kuti ine ndikhale pakati pawo. Amen. Oho ndikufunse golide siliva ndi nsalu anazitenga kuti ana Israeli kwa Igupto zija adawauza kuti kapempeni kwa Igupto golide kapempeni kwa Igupto siliva kapempeni kwa Igupto nsalu zimenezo chifana kuta zambiri ndiye mulungu akuti aliyense apatuleko pang'ono sakuti abweretse zonse ya koma apatule pang'ono muyeso wake mmene iyeyo akumvera. Mwaonerepo abweretse kuti andimangire malo opatulika kuti ine ndikhale pakati pawo. Ntchito yake yaoneka tsopano. Yesija anataka kupatsena Igupto zija ntchito yake yatali tsopano yaoneka chifukwa zake zonse saulula chifukwa koma patsopano yaoneka ntchito yake ya zinthu zija adauza kuti akapemphe kwa Igupto andimangire ine malo opatulika andimangire kachisi kuti ine ndikhale pakati pawo. Chotamverani mulungu samayitanitsa zinthu zimene sanakupatsa. Mandimva iye akuti sanakupatsa ayitanitsa bwanji. Mulungu amayitanitsa zinthu zimene akudalitsa nazo ndi amati tengako gawo lina ubwere nalo ligwire ntchito yanga limange kachisi wanga ligwire ntchito ya uthenga wabwino pa zimene ndakupatsa zija koma pozibweretsa iweyo ubweretse mmene mtima wako ukumvera kuti ine mja andipatsira izi nditengeko poshoni iyi. Mudziwa chifukwa chiyani mulungu ananena chotero kuti aliyense abweretse monga mtima wake ukufunira kuti aone kukula kwa chikondi cha munthu pa mulungu wake. Mwaonene mmene iwe umaperekera ndiye muyeso wa chikondi chako pa mulungu wako. Anthu ena samadziwa kuti chopereka ndi champhamvuso kwambiri
ngati chachikumi mwina choposa chachikumi chifukwa ndichope chachikumi sichimaonetsa muyeso wa mmene iwe mulungu kunkondera chifukwa chachikumi ndi obligation kubwereza akuza kale kuti 10% ndiwe umatenga ifo mulungu waitanisa koma chopereka ndi chimene chimaonetsa mmene iweyo umakondera mulungu wako ngati atikona kamaendetsa mbale amachedwa pa iwe chifukwa ukupisa ndakira chachikulu ndipereka ndikumagundika tikuika vantu panyimbo yandipereka sanse kwa Yesu pireka yako mundipese bwino lino chifukwa ukufunafuna kena kake umene ndiye muyeso wa mmene iwe mulungu umakondera mmene umamuonera mulungu wako kuyesa kwake ndikaperekedwe ndiveke mulungu akuti aliyense abweretse monga mtima wake ufunira pamene chikondi chake chilili mu mtima mwake paine abweretse choncho ndiye mulungu amahangana uyu watapa kulekeza basi uyu ile ndili chikhulupiriro sana atape mofanana anthu ake amatapa mosiyana kusiyanako ndiye kusiyana kwa mmene anthu amakondera mulungu wawo ndiye zopereka zimenezi ndiye mulungu adaitanitsa zimene adawapatsa malipiro amene adawapatsa kuchoka kwa Igupto kusamutsa chuma mulungu anasamutsa chuma kuchoka kwa Igupto kubwera kwa ana Israeli. Namba 2 mulungu afuna ana Israeli asamutse mbali ya chuma achisamutse chibwere ku ntchito ya mulungu mabone palikani ya wealth transfer inu ndine ena timagwira ntchito mulungu asamutsa chuma kuchoka kwa amene anachilemba ntchito kubwera kwa ife monga malipiro apamwezi. Step number 1. Step number 2 mulungu akuitanitsa kuti musamutse mbali ya chuma chimenecho kubwera ku kachisi wake kutsamanga kachisi wake mwapaona ene kwete ndiye pamenepo ndiye pamavuto popheka mpakuti mulungu akusamutsa chuma kuchoka kwa wokulemba ntchito kubwera kwa iwe pamenepo popheka akangochedwetsa pang'ono iya simutilipira strike kumisewu tayo mwene. Hey, we won't pay. We won't pay. We won't pay. Chizungu mkati. Funa malipiro atu. Kuyamba kuyatsa mataya. Chinga banjira. Bakana lero simutruka mu office. Mpaka mutanilipira. Akulipira. Mulungu akuti. Monga mtima kufunitsa. Bweretsa. Kunyumba yake. Chimange kachisi wake. Kuti ndikhale pakati panu. Mira mucho mambo itaniso. Sasa ndirama zikuvuto. Pamene papa, ndi pamene papa zavuta. Chifande pamene no chikondi chako pa mulungu wako chimaonekera. Weka ukoza kuzieza umankonda adi mulungu wako. Ndi chikondi cheni kapena choperewera. Wina anati muntu ukoza kupatsa osakonda. Koma sunga konde osapatsa. Ngati ukumkonda mulungu utsapereka mtima wonse. Zimene mulungu akuitanitsa. Ndiye wasamutsa chuma kuchoka kwa Igupto kubwera kwa ana Israeli. Ndiye afuna asamutse kuchoka kwa iwo kubwera ku nyumba yake ya uthenga wabwino. Samutsa chuma. Ndiye kaya yake ndimene. Alright. Ena ife mulungu watilalitsa. Wasamutsa chuma ndifa business ndiye wasamutsa chuma kutoka kwa makastoma anu ndi kubwera kwa ibi mwapata profit ndiye mulungu atibonga mtima wako ufunitsa kuli nyumba yanga mange nyumba yanga kuti ndikhale pakati panu ndiye pamenepa ndiye pali mavuto ndiye muona mavuto amene adachitika ndi ana Israeli tiwerenga vesilo mulungu ataitanitsa chuma chicha mulungu Mose atakafotokozera ana Israeli kuti aliyense abweretse golide silva ndi nsalu monga mtima wanu ufunira kuti timange kachisi wa Yehova kuti Yehova akhale pakati pathu. Mutaona zimene zinachitika kunachitika zopya
kunaindika zopsa. Tamvera. Mulungu choyamba Bible likutuza kuti Mulungu anamalisa kuyankhula ndi Mose. Exodus 31 verse 18. Verse 18. Ndipo atatha kulankhula ndi Mose pa phiri la Sinai, anampatsa magome awiri amboni, magome amiyala olembedwa ndi chala cha Mulungu. Ampatsa amalisa kuyankhula naye ndi anampatsa magome amalamulo 10 kuti atsike. Ndiye tamverani, Mulungu akuyitanitsa wamusa Mose ukawuza ana Israeli aliyense monga mtima wake ukufunira, abweretse golide, abweretse siliva, abweretse nsalu, ndipo andimangire ine malo opatulika kuti ndikhale pakati pawo. Taonani zimene zinachitika. Exodus 32 verse 1 mpaka 6. Exodus chapter 32 verse 1 mpaka 6. Tamverani tsopano. Mulungu wayitanitsatu ndiye muone zimene zinachitika. Satana sadzalola, safuna kuti anthu akhulupirike akapereke zimene Mulungu wayitanitsa. Ayi, mutaona zinachitika. Verse 1. Koma pamene anaona kuti Mose anachedwa kutsika mphiri, anthu anasonkhana kwa Aaroni. Nanena naye, ukani tipangireni milungu yakutitsogolera, pakuti Mose uyu munthu uyu anatikweza kuchokera m'dziko la Igupto, sitidziwa chomwe chamgwera. Ndipo Aaroni ananena nawo, thyolani mphete za golide zili m'makutu akazi anu, ana anu amuna ndi akazi, ndi kubwera nazo kwa ine. Ndipo anthu onse anathyola mphete za golide zinali m'makutu mwawo, nabwera nazo kwa Aaroni. Ndipo anazilandira ku manja awo, nazikonza ndi zokotera, nachiyenga mwana wa ng'ombe. Ndipo anati, si milungu yako Israeli imene inakukweza kuchokera m'dziko la Igupto. Pakuchiona Aaroni anamanga guwa lansembe patsogolo pache. Ndipo Aaroni anafuwula nati, mawa aliko madyerero a Yehova. Verse 6. Ndipo mmawa mwache anauka mmawa, nafukiza nsembe zopsereza, nakwera nacho nsembe za mtendere. Ndi anthu anakhala pansi kudya ndi kumwa, nauka kusewera. Mwamva lemero, Mulungu akuyitanitsa golide pansipa anthu atsalaja. Satana wamba kwatakasa. Kani Mulungu powauza kuti atenge golide siliva kwa Igupto, afuna mangire kachisi. Samanga. Ndiye Satana anamba kutakasa ana Israeli. Ndiye ana Israeli anapita kwa Aaroni. Ali Aaroni, sindikudziwa chimene chamgwera Mose. Munthu uyu Mose mphiri wakhalamo nthawi yayitali, mwina wamwalira. Ndi anthu aja anati, mutipangire ife milungu kuti titsogolere kupita ulendo wathu. Aaroni ali pasavute, aliyense abweretse athyole ndolo zake za golide, abweretse golide wake aliyense. Ndi anthu anabweretsa golide. Bible likuti Aaroni anayenga golide uja ndi kuumba kang'ombe ka golide kukayimikapo, ndi kuwawuza ana Israeli, ali si milungu yako, Mulungu wako akutulutsa m'dziko la ukapolo la Igupto ndi amene aunena kang'ombe ka golide. Anthu ndiye tikumamvera kameneka. Ndiye anthu anakondwa ndi kusangalala. Aaroni poona ndi anthu akondwa alibweretsani nsembe, ndi anakupereka nsembe kuka Mulungu kang'ombe ya golide. Pereka nsembe. Ndi Aaroni poona kuti sinakondweretsa anthu, ali apa sitinathe mawa kukhala madyerero phwando losangalala chifukwa cha Mulungu wathu amene wa golide. Ndi akuti ngati mamvetsera kuwerenga kuja, akuti anthu analawirira mamawa, atiuzana kone kucha liji apite kuphwando kunali sangalalo, kulawirira mamawa kupita. Ndi akuti anthu anadya paphwando ene kukondwerera kang'ombe ka golide, anamwa, atakhuta anakhala pansi kupumira kaye. Kenako
adatakupuma Bible kuti ananyamuka nayamba kusewera. Zaulendo so zilipo akongena ayamba kusewera asakuda nanu wili kabarali mkisa kabarali jani kabarali kusewera makule anamba chibwana waita kuti basewera amene wamera kuti anamba kusewera sanali masewera wamba chabe ayi chinali chiwerewere chikolo akamavila tapa kono tienditsate ulendo za ulendo zaiwalika Satana samaitanitsa zina amaitanitsa zomwezo zimene Mulungu aitanitsa chifukwa iye ali pa mpikisano ndi Mulungu. Mulungu akuti ukawuza ana Israeli abweretse golide abweretse siliva abweretse nsalu ndipo andimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati pawo. Satana akuti ayi no bweretsani pititsani kukang'ombe. Anthu aneneka kusankha tema ndikuwuzeni amayi ndi abambo pamene Mulungu akuyitanitsa zake ngati iwe subweretsa zipita kukang'ombe malo ake ndi awiri ku church kapena kukang'ombe. Lero monga anthu aja anthu ayamba kuseweranso ulendo usadati kama chibwana mkati mwa ulendo tikadali mchipululu ndibali tupita wakanani wakumwamba ndiye anthu amba masewera ayamba chibwana kulekana naye Mulungu ndikumasunga machimo. Ndiye anthu ambiri pamene Mulungu akuyitanitsa chachikumi chake Satana akuyitanitsa chomwecho ndiye iweyo ukachidya chachikumicho iweyo wasanduka kang'ombe. Kang'ombeko ndiye iwe ndi ukamachidya uzoti ndine kang'ombe chifukwa chachikumi ndichopatulikira ndani Yehova akuchiyitanitsa bwera nacho kwa ine. Mulungu anayitanitsa golide uja kuti akamangire kachisi wa Yehova. Satananso anayitanitsa yemweyo kukapangira kang'ombe. Ndiye malo ndi awiri kuli Mulungu ku Yehova akuyitanitsa zake kuli kang'ombe mbali naye kakuyitanitsa zake. Zili ndiwe kusankha upititsa kuti kukang'ombe kapena kwa Yehova. Zili ndiwe. Satana sanasiyebe kuyitanitsa Yehova akuyitanitsa chachikumi. Satananso akuyitanitsa chomwecho. Halibweretsani lero anthu anena chimodzimodzi Yesu wachedwa mwinanso sadzabwera. Kaya nanga kodi tisauke ndiye kutenga za Mulungu zomwezo ndikudya. Ukadya iweyo wasanduka kang'ombe kapena ukatenga chachikumicho ndikupatsa munthu cha Yehovacho munthu amene wasanduka kang'ombe. Kani nimene tsono mwatizibwa achisona zambo kuchinyaso ngati ambiri tili pano tinachidya chachikumi udzikodziwa wekha kuti kang'ombe kachadyeine pavudatu pamenepa chifukwa ndikuwuzeni amene anapangitsa na Israeli kuti atenge golide amene Yehova wayitanitsa uja ndikukapangira kang'ombe. Satana yemweyo alipo mpaka lero ndiye akupangitsa anthu ambiri kuti atenge chachikumi chimene Yehova wayitanitsa ndikupita nacho kukang'ombe konko kukapangira zako. Pano akuyitanitsa ndalama zomangira kachisi. Alipo ena ndikamva pamene amalengeza aujeni dzulo tikati katsana bwana kazako amanena kuti Jesus wele kuti kandi mbali yakuja kuti kuli anthu 20 ndingoyerekeza amene apereka ndi free chikisana apereke ndiye udzidzifunsa iwe mu gula 18 ngati uli pene usanapereke kodi ukukonzekera tupita nacho kuti kukang'ombe. Zililiwe udziweruze weka. Ana Israeli zinaonekera Bible limati zimene zinalembedwa kuti chenjeza ife anthu amakono kuti patsa chitsanzo. Ngani imene inalembedwa
kutichenjeza ife kuti tidziwe zimene Satana amachita. Amafuna kutilepheretsa ife tichite zimene Mulungu akufuna. Ndiye amafuna tizichita zimene Satana akufuna. Mulungu anati kuuza mbihava musadzadye zipatso za mtengo chifukwa tsiku limene mudzadya mudzafa ndithu. Satana kuti kufa simudzafa chifukwa ali pa mpikisano ndi Mulungu. Pamene Mulungu amati Mose kauza na Israeli abweretse golide, siliva ndi nsalu ndipo andimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati pawo. Satana ali no, bweretsani kuke ng'ombe. Ndiye anthuwo aneneka kusankha. Chondikondweretsa chakuti si onse amene anasankha kupititsa ng'ombeya. Ena anakhulupirika anapereka ku kachisi wa Yehova ndipo kachisi anamangidwa. Chimene ndikuwuzeni anthu a Mulungu ndi ichi: kaya iwe umvera Satana, ukwiya ndi kufyuma ndi kutenga ndalama zako zimene Mulungu ayitanitsazo, iwe nkupita nazo ng'ombe, nugenda kuti ntchito ifa si ifa. Owerengeka ochepa ayimaliza ntchitoyo, koma iwe ukhala opanda gawo. Pamenepo ndiye palipopsa. Ndiye ndifaike ndikuti tikhale maso. Satana uja mtambo ali phiphiti, vuto lake anthu sitimamuona bwino mene akusewelera gemu yake. Iwo mangoona ngati ndiweyo ukungogeza Mulungu amvetsa. Chifukwa mayamba kudzikhululukira, amvesesa sikulifizi. Kumaso ndayesera kuti ayimake kubereka. Pano pamvesesa iwo sabwereza. Chapita kuka ng'ombe. Usimodziwa chapita kuka ng'ombe. Chachikhumicho ngati weyo sunachipititse ndiye mwakagulira nyama mwadya. Mwasanduka ka ng'ombe nyumba mucha. Ting'ombe. Kamulitiana ting'ombe tatikono. Tukudyana. Mavuto ndiye mmene anthu adachitira kupanga masewera achiwerewere. Akatenganso golide amene Yehova anawalipira kuchoka kwa Igupto ndi kupangira kang'ombe. Golide amene Yehova wayitanitsa ndi kudzanena kuti si milungu yanu imene yakutulutsa kwa Igupto. Aonena kang'ombe chinali challenge ndi mwano wopsa pamaso pa Mulungu. Ndi mwano waukulu inu kutenga chachikhumi osakapereka uchalichi inu nkuchidya ndikukagulira misimiti ndi mpunga nkuphika. Mazulo mukuuza kamwana Maria atapekera. Ndiye Maria utapekera mbwini kudachira chakudya ake. Amen. Umene ndi mwano wopsa kumuchallenge Mulungu kuti takulanda chachikhumi takumbera kumadalitsa zimene tabazi. Zili ngati wakubera shati wakuba enda apa tandiwonjezera ina. Mwana anthu ambiri tikuchita chipongwe Yehova akulandira mwano wopsa. Ndi pamene ndimamvetsa akamati Mulungu ndi wosakwiya msanga ndi zoona. Tikadakhalira tsapano akadakhala upangopsa mtima zili zonse. Koma ndikukhalabe ifa ndi wachifundo kuti inde dzikundichita mwano koma dzana dzangabe ndadzireka. Ningodzipatsabe mpata mwina dzidzasita. Ndapizo sukusita. Mulungu akulandira chipongwe chopsa. Mwana wopsa. Nyamula zimene kukazidya. Pachali chimene chafikira apa wina ndi wantamba lake yomwe sinalowepo. Pamene papa ukumva bwanji mumtima? Kodi sisingopita kuka ng'ombe mpaka liti? Uthenga uti wabwera kuti usinthe maganizo ako. Zibwere kukachisi wa Yehova. Chifukwa Yehova wasitanitsa. Ndiye muone inu Mulungu adakwiya kopsa. Ndiye adatichani. Exodus 32 verse 7 mpaka 10. Exodus chapter 32 verse 7 mpaka 10. Tamvera. Verse 7. Ndipo Yehova anati kwa Mose. Yehova anati kwa Mose. Muka. Pita. Tsikatu pakuti anthu ako udakwera nawo kuchokera m'dziko la Igupto wadzipsa. Wapatuka msanga njira imene ndinawawuza.
wadziyengera mwana wa ng'ombe namgwadira namphera nsembe nati si milungu yako Israeli imene ndakukweza kuchokera m'dziko la Igupto. Ndipo Yehova anati kwa Mose, ndawapenya anthu awa, taona ndiwo anthu opulupudza, ndipo tsopano ndileke kuti ndipse mtima pa iwo awo ndi kuwatha ndi kukuza iwe ukhale mtundu waukulu. Verse 11. Okay, mulekeze kaitani. Verse 11 mwelengabe. Tamvera. Mose sakudziwa ali ndi Yehova mpiri. Actually, mena manena ana Israeli kuti mwina Mose wafa. Akuti eno kwaita kuti mene nali bodza panali evidence yonse yakuti Mose ali moyo. Amaona mphezi, amaona zing'aning'ani mpiri kuti Yehova akukambirana ndi Mose. Zoti Mose ali moyo amadziwa. Chinechi bwana chochokera kwa Satani. Komanso Aaroni pochita zimene zija ndi kufoka kwa utsogoleri. Anthu akuti mutengere mwana wa nkhosa, mutipangire milungu ili tsogolere. Aaroni alibweresana tindagolire mweucha ndikupangira kang'ombe alisiyi milungu yake. Utsogoleri wofoka ndumene womangopanga zimene anthu akufuna. Ali matsogolere anthu akakole ifate kufuna kuyimbani lisi si anthu akufuna tentingochita olo chili chosempana ndi mulungu. Iyayi mtsogoleri uchiyima mbali ya chilungamo kuti anthu ngakhale mwachuluka mufuna ichi koma Baibulo likuti izi ife sitipanga zimene iye ndikunabe yayi sitipanga yedu kunabe ndemukafuna chita muchita nokha ine sintekanawo pano. For Bible likuti mtsogoleri achiyima pa chilungamo ndikuwaunikire fa zimene amafuna anthu tazira makhala akufuna zimene sakuziziwa. Asonyeze ozatisonga makani motukwana monyoza aunikire mmalemba. Anthu awa mmene amayenda mchipululu kunali kuti apulukira asokonekera ndiye Mulungu akuti Mose anthu aja achipsa achiyengera kamwana kang'ombe akukapembedza akuti si milungu yako yakutulutsa iwe mdziko la Igupto la ukapolo. Pita. Mose mukudziwa atanyamula malamulo anaso ataona anthu zimene amachitedi. Koma ndikufuna mawu enaja. Yehova kuti tsopano iwe Mose ndileke ndipse mtima ndiawononge anthu amene ndikufuna kuamaliza. Mulungu akuti ndileke ndipse mtima. Ndiyoti Mose ankamuletsa Mulungu kupsa mtima. Mupaona pena pamene anamuletsa. Mtsogoleri atifika pomapempherera anthu osati kuti akuzunguza anthu ndikwadzamuona kuti wayamba mkono wanga ndiwele kunyoza tumika Yehova wao. Wakaula ndichita kukwapempherera pena. Yehova kuti iwe Mose ndileke ndipse mtima payo ndikufuna ndiawononge ndiakuti ndikaawononga ndikukuza iweyo ndikukweza iweyo awa ndiyatha ndikusiya iwe wekha ndiye iweyo ndikupanga mtundu waukulu ndikukweza. Mose akanakhala ngati inu ndini kunali kunyadira kundikweza very good chikute nini mtosamba dakota ndisalemeka zili ngati mfumu Hezekiya adaonetsa anthu kuti anala kubabula adaonetsa nyumba akubabulo kwaonetsa yeye kuchipinda yeye. Mulungu anakwiya anatuma nenera liwe basi tsopano dzachitika kudzabwera nkhondo dzatengedwa ukapolo pita kubabulo chani kwirikiti ndi ananena kuti koma zimene sizichitika mnthawi yako zizachitika mnthawi ya ana ako. Mukumbukire zimene anayankha Hezekiya apa pamenepo pali bwino kuti sizichitikira ine zizachitikira ana ako. Etumenya ndi tamvera anthu a Mulungu. Yehova kuuza Mose akuti ndileke ndipse mtima ndiawononge ndikusiya iweyo ndikukweza iweyo koma awa ndiawononge. Mumuone mtsogoleri
verse 11 mpaka 14. Verse 11. Ndipo Mose anapempha kwa Yehova Mulungu wace, nati Yehova, mtima wanu upseranji pa anthu anu, amene munawatulutsa m'dziko la Igupto ndi mphamvu yayikulu ndi dzanja lolimba. Verse 12. Akalekeranji choyipa kuti awaphe m'mapiri ndi kuwatha pa nkhope pa dziko lapansi. Pepani, lekani choyipacho cha pa anthu anu. Verse 13. Kumbukirani Abrahamu, Isaki ndi Israeli, atumiki anu, amene munawalumbirira ndi kutchula nokha, amene munanena nawo, ndidzachulukitsa mbewu zanu ngati nyenyezi zakuthambo, ndi dziko ili lonse ndalinenali ndidzapatsa mbewu zanu, likhale cholowa chawo nthawi zonse. Verse 14. Ndipo Yehova analeka choyipa ananenachi ndi kuwachitira anthu ace. Mwaona? Mulungu akuti ndileke Mose undisiye chifukwa amamuziwa amakoto pemphereratu. Ndileke tsopano kano kokha ndileke ndiyathe mtapidi amenewa ndikuza iweyo. Mose ali musatero. Inu ubale ine ndimausilira kusilira kwa bwino tu. Ubale umeona ndi pakati pa Mose ndi Mulungu. Iya. Ndi umene ubale umene Mulungu akufuna kuti ukhale pakati pa iye ndinu ndine. Anafika pokondana pakuti Mulungu nkumatenga malangizo ochokera kwa Mose. Ayi? Ubale kumene sikulina Mose auda. Kodi inu tungoyankhula basi Mungu otipira kachimene sizinomabonani mafuna ntakuonani. Pamuoneka bwanji eti Mose kufuna kuona Mulungu. Ndiye Mulungu ati ufuna ndiona. Kuvuto lake ndakuti amene angandione ine sangakhale ndi moyo afa. Komabe ndiona chokita kuti ungoona pang'ono ulemera. Ndiye chimene ndichite ndikuphimba m'maso. Ndiye ndidutsa ndikadutsa maono ndichotsa dzanja langa uona pang'ono ulemera. Apa kumafana uchitokambira zimene Mulungu amafuna. Ubale umenewo ndi umene amaufuna pakati pa inu ndiye, pakati pa inenso ndi Mulungu. Taonani apa Mulungu akuti ndisiye ndiyathe anthu amenewa ndikuza iweyo. Mose kuyamba kulangiza Mulungu. Aliya. Inu musatero ya. Inu mukatulutse kujoma zathera chipululu munanthu. Iye isizikhala bwino. Ndiye basa kuti pamene banditu achilonena amene pachati pepani kamuna chibva chimene kupepesa malo mwanu dzikuti kumvetu chikufina mbwiza. Mose alibize kuzipempherera. Alipepani akhululukireni nditu amene kupempherera. Ndiye anafika pomukumbu amadziwa Mose kuti Mulungu ukangomuuza za pangano lake pa Abrahamu basi sapitirizaso. Ndiye akuti kumbukirani pangano lanu lonjezo lanu pa Abrahamu, Isaki ndi Yakobo. Yakoboyo ndi uchamutchula kuti Israeli ndi Yakobo. Munawuza kuti amene mudzapatsa dziko ili mpaka kalekale. Ndiye Mulungu ngomva zimenezo aona Bible kuti analeka zoti awononge. Ndiye anthu aja kuti kufika zinapulumuka chifukwa Mose amazipempherera. Wodala ndi amene amatha kupempherera adani ake kuti Mulungu awachitire chifundo. Osandina kubuta ora ine ndikhala mbusa ndo akandukirapo kwina inali ntchito yanga kukapempherera anthu amene mpaka ndikena kanatsindikira. Zinthu ngati zimenezi mudziwe kuti pa ulendo wathu wa mchipululu timafika pena kuchimwa ndikugwa ndikutenga za Mulungu kupita nazo kukang'ombe timeneka kuonongedwa. Koma Yesu akutipembedzera pamaso pa Atate. Tamverani anthu a Mulungu. Mmene tikuyandikirano kumapeto. Ellen White adanena mawu awa kuchokera pa Councils on Stewardship page 35 paragraph 4. Adati ndiwerenga mchingerezimo. Akuti kenako ndinena mchichewa. There are only two places in the universe where we can place our treasures, in God's storehouse or in Satan's. And all that is not devoted to God's service is counted on Satan's side.
and goes to strengthen his cause. Ellen White akuti pali malo awiri okha mu dziko lonse mu universe yonse kumene tikhoza kukayikako chuma chathu, ku nkhokwe yosungiramo ya Yehova Mulungu kapena kwa Satana. Malo ake ndi awiri. Ndikhoza kunena kuti kwa Yehova Mulungu kapena ku kang'ombe. Malo ake ndi awiri. Ndiye akuti chopereka chimene sichinaperekedwe ku ntchito ya Mulungu, chimene chineneka kubwera ku ntchito ya Mulungu, chimenecho chimawerengedwa kuti chapita kwa Satana, kukalimbikitsa ntchito ya Satana. Mwapaona? Ndiye inu ndine pamene chikuita ntchito chopereka chomangira kachisi, chikupita ku nkhokwe ya Mulungu yokamanga kachisi kapena chikupita kwa Satana, kukang'ombe. Zonsezo zili ndiwe mwini kuganiza ndi kusankha kuti changa chipite kuti. Tamveraniso Yesu akuti chiyani Mateyu 6 verse 19 mpaka na 21 verse 24 mpaka 26. Verse 19. Musazikundikire nokha chuma pa dziko lapansi, pamene njenjete ndi dzimbiri ziwononga, ndi pamene mbala zibola ndi kuba. Koma muzikundikire nokha chuma mmwamba, pamene njenjete kapena dzimbiri siziwononga, ndipo mbala sizibola ndi kuba. Pakuti kumene kuli chuma chako, komweko udzakhala mtima wakonso. Verse 22. 24 mpaka 26. Verse 24. Palibe munthu angathe kukhala kapolo wa ambuye awiri, pakuti pena adzamuda mmodziyo ndi kukonda winayo, pena adzakakamira kwa mmodzi nadzanyoza wina. Simungathe kukhala kapolo wa Mulungu ndi chuma. Chifukwa chache ndinena kwa inu, musadere nkhawa moyo wanu, chimene mudzadya ndi chimene mudzamwa, kapena thupi lanu chimene mudzavala. Kodi moyo suli woposa chakudya ndi thupi loposa chovala? Yang'anirani mbalame zakumwamba, kuti sizimafesa ayi, kapena sizimatema ayi, kapena sizimatutira nkhokwe, ndipo Atate wanu wakumwamba azidyetsa. Nanga inu mulibe kusiyana nazo kuziposa kodi? Amen. Yesu akuti musadzikundikire chuma pa dziko lino lapansi, koma mudzikundikire chuma kumwamba, kumene mbala sizibola, dzimbiri ndi njenjete sizimawononga. Ndiye akunena kuti chuma chathu tidzikundikire kumwamba, tisadzikundikire pa dziko lapansi. Timadzikundikira bwanji pa dziko lapansi? Ukamangotenga zonse kumangogwiritsa ntchito pa zofuna za moyo wako, pa zofuna za dziko lapansi lino, osatengako kupita ku chalichi. Ukamadzikundikira kumwamba ndekuti umatenga chuma chimene chija chimene Mulungu wakudalitsa nacho, mbali imene Mulungu wayitanitsa, umabwera nayo ku chalichi. Ukatero ukudzikundikira chuma mu ufumu wa kumwamba, mene kulibeko mbala, dzimbiri ndi njenjete siziwononga. Ndiye Yesu akuti sungathe kukhala kapolo wa Mulungu ndi kukhalanso kapolo wa chuma. Sungathe kukhala kapolo wa Mulungu ndi kukhala kapolo wa Satananso. Ayi, ukhoza kukonda wina ndi kumuda wina. Munjira ina sungakhale wotumikira kang'ombe nkumatumikiranso Yehova, kutenga drama zipite kwa ng'ombe zipitenso kwa Mulungu. Iye ayi, sungatumikire usewa, usankhepo mmodzi pakati pa ng'ombe ndi Yehova Mulungu. Amene usankhe. Yehova akuyitanitsa zake chifukwa adatipatsa, akuyitanitsa mitima yathu chifukwa iye anatipatsa chipulumutso. Vesi lathu limene titseke nalo lodziwika bwino tikadatha kulinena pa mtima, koma ndifuna achite kuwerenga Yohane 3 verse 16. Verse 16. Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wace wobadwa yekha, kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo osatha. Tamvera, pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wakukhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo osatha. Amen. Vesi la mphamvu, koma sindikudziwa ngati mukulimvetsetsa. Pakuti mulimve, Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha. Chinayamba ndi chikondi. Chikondi
cha Yehova ndi chimene chinampangitsa Mulungu kupatsa. Mmene akuti anakonda dziko lapansi, sakutanthauza anakonda mitengo, miyala, nyama, anakonda anthu, anakonda inu, anakonda ine. Sanafuna tifere kunja. Chikondi chimenecho chinali cha chimene chili mwa Yehova ndi chimene chinampangitsa kuti apatse mwana wake wobadwa yekha. Mumvetsetsene, sungampatse Mulungu ngati sukumkonda. Ayi, ngati kumkonda pang'ono uzipereka pang'ono. Chifukwa ndi chikondi chimene chimayenera kupangitsa kupatsa. Sungapatse ngati sukukonda. Kodi Yehova Mulungu wanu mumamkonda? Nokha muzidzifunsa, ndikumkonda ine Yehova Mulungu wanga? Nanga ngati ukumkonda, muyezo wa chikondi chako ndi wotani? Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha. Mwana ndi kholo amakhala khetekhete. Kholo limalolela kulimbana nawo mkango, ngakhale mkango utabwera kuti ukufuna kugwira mwana, kholo amayiwala kuti mkango ndi chinyama chopsa. Atakutama atola chilichonse kugendera mkango. Akuzofika potola ndi sapato lomwe kugendera mkango. Chifukwa cha chikondi chake pa mwana, sangawopenso mkango. Mwana wake wobadwa yekha. Munjira ina, mwana wake yekhayo. Mulungu popereka Yesu ndiye kuti anapereka zonse za mchuma chake. Popereka Yesu palibenso chinatsala. Ukakhala ndi Yesu uli ndi zonse za Yehova Mulungu. Munjira ina, mmene anapereka Yesu sinatsalenso china chokuti apereke. Ayi, ndifa yake nkhani yonse kuthera pa Yesu. Amene angamulandira Yesu khala mpulumutsi wake apulumutsidwa. Amene samulandira adzawonongeka nkhani yake. Kulibenso njira ina imene adzapulumutsire fa mapeto ndi amenewa, mwana wake wobadwa yekha. Munjira ina, pamene anapereka Yesu anapereka zonse. Inu mukupereka zingati kwa Yehova? Sumanena kuti chakangotsala katenshauza ndekokha kuti ino mwina tidye mawa ndikuti. Ndiye Mulungu amvesesa nakatitani kwina kuti kapereka kameneka. Kodi mukumkumbukira mzimayi uja kuti anali ndi kahepini kandalama kamonomono, mwakumbuka Bible? Kokha anali napo, anateka kamene kuti kupereka. Yesu adati amene wapereka zambiri kuposa aliyense anali amene. Chifukwa chiyani? Chifukwa wapereka zonse anali nazo. Chimenecho ndi chinali chikondi chachikulu. Amayi ndi abambo, Mulungu anapereka zonse ali nazo mwa Yesu Khristu. Ngati Mulungu anapereka zonse anali nazo mwa Yesu, Yesu anapereka moyo wake kuimfa. Kodi ife tidzambwezera chiyani? Ndi chiyani chimene ife tingapereke chofanana ndi chimenechi? Palibe. Sizingateke. Ndiye palibe chakuti umenacho kuti kakaka sungathe kupereka zokwanira zothokoza kufika mu Yesu wa zimene Mulungu akutichitira. Ndikuti timvetsetse. Yesu akhetsa mwazi wake pa mtanda kutira moyo wake kuimfa kuti inu ndine tikhale ndi moyo. Nanga ife tikulephera bwanji? Mukulephera bwanji kubwera nazo mbali ya zimene Mulungu akupatsani ku ntchito yake? Ndiye Mulungu afuna tisamutse chuma chimene Mulungu watipatsa mbali ina mogwirizana ndi mmene ife tikumvera, mmene ife tikumkondera Mulungu wathu, zibwere kukumanga kachisi wake. Inu ndine tili pano kuti tisankhe, kuti tipititsa ng'ombe kapena tibweretsa kwa Yehova. Nthawi zina sitimadziwa kuti pamene tili ndi moyo tili ndi mwayi wotumikira Yehova. Mwayi wathu ndi omwewo, sikuna mwayi umene utidzakusowa. Mkulu wina wolemera kwambiri ku America dzina lake John D. Rockefeller, ena munamumva. Chikwaya pamene pali United Nations Organization malo amenewo anapereka diyeyo
anaperekamo 8 million dollars kumangira thandiza umanga chibuilding chimeji cha United Nations pamene pali United Nations lero. Munthu walemera kwambiri za Mulungu analemera ntchito kupemphera ayi Mulungu wake chinali chuma chake chikulira chanadwala ali pabendi mchipatala anazindikira kuti ali pafupi kufa. Ananena mawu ake omaliza pa dziko lapansi. John D. Rockefeller anati, I have made millions of dollars but I have lost my life. Nkumwalira ndapanda mamiliyoni andalama amadola kapena kuti amakwacha koma ndataya moyo wanga. Anazindikira mochedwa kuti moyo wa munthu sumalingana ndi chuma chimene ali nacho. Ndi mwayi ndi nzeru kuti pamene Mulungu watipatsa ndiye akayitanitsa titenge mbali nayo tibwere nazo kuchita Mulungu. Musalole kuti zipite kukang'ombe. Mungadzanene ngati John D. Rockefeller kumapeto a moyo wanu kuti ine ndithu ndidali nawo mwayi wakuti nkadatumikira Mulungu wanga ndikadapereka zopereka sinampatse koma pano ndikufa. Ndamva pambiri popemphera adagwala kamera mbuye mukatichiritsa mwina abusa alilemu munipemphereza Mulungu atichiraka ndichiritsa ndifuna ndikakhala kukhulupirika kwambiri panaopa ndifuna ndimangire kachifandiko chichita sponsor ndekha chalishi kuchokera foundation mpaka Malata kwanga ndikunyengerera Mulungu bargaining kumunyengerera Mulungu ndichiritsa Mulungu sunganyengerera amaziwanso ndiyo akachira sazachita ndiena amachirani pweza waiwala zimana lonjeza zicho zimapangika zimenezi chifuata imene wadwala ukuona ndi imfa ili pafupi umalakalaka utapeza second chance mwali wina kuti ukayambirenso bwino koma nthawi zina mwayi umenewo sumabwera. Ndaona anthu ndipo ndamva ali kumwalira akulalikira konkuno kuli Lomwe akusena anamwalira kulumba dzideka akulalikira pa pulpit ngokwa ulendo ndomwewo. Ku blata ya bambo ena anamwalira akulalikira pa pulpit amalalikira ayo anachoka kusomba ndiye anadzalalikira pa Thondwe anakwa akulalikira pi kunyamula utulusa thamanga nawo chipatala cha kusomba atabwera kuno bwino ndakaza kwa gramo tukende tsoka pokafika kuchipatala cha kusomba tumwebweretsa maliro ndiye ndifakene ndikaima kulalikira ndi madini neneretu tukosi ndikuziwa mawa ndine anthu wapita achilenda wapita ena hii ena vasoma wake ena hii bora ine natepa mmene motsopano ndikangwembekeza tsiku lodzatsekulanso maso anga ndilodzaona mpulumutsi wanga mulekale period. Ndiye ndimatiye neneretu fake ndimathokoza kuti ambuye lero mwandilola kuti ndikhaleso mwayi woyafulamwana mulemekezeke Mulungu chikulina mwayi umene udzandithera ndifake ndiyeneka unenerana ndichitiretu za Mulunguzo ikamabwera ifaka ndili mchipatala sindzakhalanso ndi nkhawayi ndikudziwa kuti Mulungu wanga ndamtumikira kwabwino kuyankhula ngati Paulo nokumapeto moyo ndalimbana nako kulimbana kwabwino ndatsiriza njira chifukwa chani amanena mamene chifukwa anatumikira Mulungu ali bwinobwino. Mmene imfa imabwera ayi mtima wake conscience yake chikumbumtima chake chinali mmalo osati imfa ikamabwera moto icho chili kuti usangofa bwinobwino ichonso kulibe kali chakuti khazikika mmawa wa Yehova ndipo Yehova adzatidalitsa. Panopa ndikuti ndipereke mwayi kwa iwo amene akuti yayi ine ndiye ndamva Mulungu andikhululukire kumene ndalakwitsa mbuyo monsemu ndapititsa kukang'ombe inde chuma chake koma pano mfuna ndiyambe mwatsopano ambuye mundikhululukire mundithandize kuti kuyambira pano zangazi mbali ya ina ndibweretse kuntchito yomanga kachisiwi alipo akutero mtaona manjani mmene ndatelemu ndi afunse abusatu abwera adzatipempherere
manja avo mutsitsi atopa ndikupempheni tiyimirire pamodzi pamene akutipempherera. Tipemphere. Zikomo Atate wathu olemekezeka amene muli kumwamba, nthawi ya chitsitsimutso ku mpingo wanu, nthawi yokhudzidwa pamene tidachite bwino, nthawi yokumbutsa munthu aliyense pamene tili ndi moyo. Mulungu ndinu chikondi, simudzalanga munthu musanamchenjeze. Ubwino ndi ukulu tauwona mwa inu, kutipatsa zonse, moyowu waulere, thanzi la ulere, zimene zimatithandiza pa moyo wathu zaulere. Pamene tayima ndi mapazi athu tikuona kuperewera, sitidakwanitse chikondi chathu kwa inu. Mulungu wakumwamba, ubwino umene mmauchita ngwakuti mmatuma mmodzi pakati pathu kuyimira inu, kuchenjeza. Tamva ndi makutu athu ndipo tayima, tikulankhula ndi pakamwa pathu ndi malala tisanachoke. Aliyense wa ife mutikhululukenso chimwa zake. Mukatikhululukira Yehova, tipange mapangano ndi inu kuti ino tikugwiritsani mwala nthawi yayitali. Mmene tikuchoka pano tibadwenso mwatsopano. Chilichonse chimene Yehova mulidalitsa nacho monga mudachitira nthawi zonse, tikulonjeza tiyende kubwezera kwa inu mu zinthu ziwiri: chopereka chachikhumi pamaso panu, komanso ndi malo amene mudalonjeza mundimangire malo kuti ndikhale pakati panu. Kachisi sangamangidwe popanda mdalitso umene Yehova mmatipatsa. Tikapereka kwa inu, inu mudzalemekezedwa. Tikuthokoza kwakukulu chifukwa Mzimu wanu ali pakati pathu, ndipo tonse tamva. Mwapadera tikupereka mtumiki wanu amene wapereka mawu yawo, mumpatse mphamvu ndi thanzi. Ntchito imene amalankhula sitimaona iye umunthu umene ulipo, koma timaona inu Yehova mutalowa mwa iye mukulankhula nafe. Dzadzani ndi Mzimu wanu pamodzi ndi ife tonse. Mmene kanyengo akatupidwa kapumula, mukhale kusinkhasinkha ndi kulankhula ndi inu aliyense payekha, ndi kuti mapangano athu sadalira kuti wena achitotifunsa, koma monga ndikumva ubwino ndi ukoma zodabwitsa zioneke pa mpingo pano, zili kubwera mu nthawi yake. Tiyitsanira ngati Davide zachuluka tsopano, kutanthauza kuti mitima yakudziwani koposa kale. Nthawi ina Ambuye mulemekezeke, ife tikachepe mwa Ambuye athu Yesu tapempha izi. Amen.